Ағбандағы Чиңіс культура кінінде олғаннарның кибірліг фестивалі пасталды. Пӱӱл ағаа 20 чыл толча. Аннаңар даа аны пастағызына ӱс кӱнҷе иртірерге чарадығ алылған. Пу тус аразына фестиваль илееде тиліп парғаннаңар марығны ікі чарыбысханнар. Школа алнындағы палаларның узын сыныхтиры паза ӱгренҷілернің. Пӱӱл анда 300-ке чағын олған араласча, ол санда кічіг частығ 173 чайаачы саналған. Ӱгредіг учреждениелері аразында «Орлёнок», «Журавлик» олған садтары, «Теремок» олған кіні паза уйан исчеткен палаларның интернады полған. Фестивальға килген чайаачыларға паза кӧрігҷілерге городтың культура паза спорт устанызы «Кӧкле» шоу тимнеп пирген. Анаң марығның ӧӧн чардығы пасталған. Сценаа сыххан кічіг частығ артисттер сарыннар паза теелбектер толдырғаннар, кибелістер чоохтааннар, кӧг тиріглерінең ойнап устарын кӧзіткеннер. Палалар хазыхтары хоостыра пасхалчатсалар даа, чайаачы хылыхтары уғаа пӧзік синде полғаннар. Сын артисттердең пір дее халбин турғаннар. Мында ӱгретчілернің тоғызы уғаа матлама кӧрінче. Прай пу чидіглерні санға алып, фестивальны тимнеен улус программаның ікінҷі кӱнінде араласчыларны электробуснаң город аразынҷа тарт пар килерге чаратхан. 8 декабрьде тізең сах мындағ культура программазы улуғларға кӧріл парар. Кинектер кӱніне чарыдып, «Харах оды» уйан кізілернің клубында чайаачыларның «Тигір хуры» адалчатхан кӧзідіг азыл парды. Мында сағам Ағбандағы ла устарның тоғыстары сығарылғаннар. Соонаң оларға Хара Тастағы паза Саяногорсктағы кинектернің пірігістері хозыларлар. Прай 30-ха чағын тоғыс полар кӧрілче. Олар аймах оңдайнаң толдырылғаннар. Пастағы кӧзідігде тігілген чіпнең, бисернең палғалған, ағастаң киртілген хоостар, омалар турғызылғаннар. Кізінің сағызы, кӧңні паза узы илбек, аннаңар тоғыстарның кӧрімі мынаң ох аймах полар. Кӧзідігге сыхчатханнар 18 паза анаң даа улуғ частығ поларға киректер. Посты сынирға сағынчатханнар клубсар тоғыстарын 10 декабрьға теере ағыларлар.